chinyagitari chitu umuchando munina nyore mpaka abarai bande bale ngoro umuchando munina kya malio ga engoika aika a dispensary osaika level 4 bagenda naende barusi oro n'abanyagitari bali bororo bande kunyonchi clinic cyabo ntu abwata mutinyitora era ntu abwata amalio ga ituga koni gwali magina amalio ga na yali ngase a chemist kyomurayo yomo igonga amalio ga yatali bana inji bakawaida baenkoiba nande n'abarai baito barengi koiba bairese clinic cyabo lakini ninde no mogoko nga abanta abakurumya aba na isire ko basiekera njira yabo ya isire konyere ya mono konyora ne ngalere lakini ningendete ko bayikira kona aiga rinaso etobisi omwetinje n'umuntu azimyo ne president Kenya kwanza na kumitisana nga kinkonyara torora ne kernate betunga a program nero le korkunga Kenya UK Health Alliance egente kira ngirete ditanga ni State House nkagenda kubulia president ngaki Kenya Health Alliance kisi konyora twairwe n'abasongo balia